Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькунамы Россия кун катэ воштонъёс пыртонъя куарасётон азьланьтӥське. Туннэ аслэсьтыз мылкыдзэ вераз Элькун тӧро. Нош Вавож ёросысь «Колос» возёсын азьланьтӥське бадӟым лэсьтӥськон. Отын туала технологиосъя ужась скал гидъёс пукто. Удмуртия нылпиослэсь быгатонлыкъёссэс азинтонъя федерал программае пыриськоз. Тупанкыл улэ гожтӥськиз дышетонъя министр. Нош Кез ёросысь Лыбулатово гуртын нылпи садзы но, школазы но ӧвӧл, нош луоз пиналъёслэн котыртэм шудон интызы. Элькунамы Россия кун катэ воштонъёс пыртонъя куарасётон кыкетӥ нуналзэ мынэ. Туннэ аслэсьтыз мылкыдзэ вераз Элькун тӧро Александр Бречалов. Со Ижкарысь 16 номеро школаын интыяськем быръён участоке ветлӥз. Коронавирус инфекциен черланэз алон понна вань ужъёс кулэезъя быдэстэмын, пусйиз Элькун тӧро Александр Бречалов быръён участоке вуэм бераз. Кунлэн валтӥсь катаз пыртэм воштӥськонъёс пӧлысь тӧро пусйиз мерлыко ужпумъёсын герӟаськемъёссэ. Улосвылъёсын со ужъёсын но коньдонэн шӧдӥськоз. Кылсярысь, элькунмылы вань йӧскалык ӵектосъёсъя 11 миллиард манет висъяське. Со пӧлысь тросэз здравоохранение, демография но образование йӧскалык проектъёслы. У нас 207 тысяч семей с детьми и более 23 тысяч многодетных семей. И ещё раз повторюсь, то, что отражено в поправках, уже в действии. Впервые власть зафиксировала обязанность индексации пенсий и определила минимальный размер оплаты труда. Это высокая ответственность, и это очень по-честному. Быръёнъёслэсь мынэмзэс чакласа возё, шуиз Александр Бречалов. Юанъёс кылдӥзы ке, тырмымтэос шараяськизы ке, мерлыко палаталэн ситуационной центраз элькунамы котькуд улӥсь вазиськыны быгатэ. Телефонлэн номерез экран вылын. Ми доры звонито огшоры адямиос, наблюдательёс, юанъёс сёто, кыӵе ужась часъёссы наблюдательёслэн и кытын яра голосовать карыны. Центрын юристъёс ужало, соос кылдэм юанъёслы валэктонъёс интыын ик сёто. Центр 2-тӥ пӧсьтолэзёзь ужалоз. Соку куарасётонлы йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Вавож ёросысь «Колос» возёсын азьланьтӥське бадӟым пуктӥськон. Ог кык ар талэсь азьло отын кутскизы туала технологиосъя ужась скал гидъёс пуктыны. Кыказ скалъёс пыртэмын ини, сӥзьыллы вуттыны малпало эшшо кыксэ. Светлана Добрякова пыр-почгес. Вавож ёросысь «Колос» возёсын тани кыкетӥ арзэ быдӟым пуктӥськон мынэ. Татын скал возён, йӧл поттон, пудо сиён дасян быдэс комплекс ӝутске. Вераны кулэ, элькунамы таӵеез ӧвӧл на. Та дыре липет улозь вуттэмын куинетӥез гидзы. Основной стройка али мынэ татын, татчыяз дасяськом пудо сиён дасян зданиелы инты, тани техника ужа, техника Ижевскысь, асьмелэн техника ужа. Татчыяз пуктӥськом тани куинетӥ гид, сое ми быдтыны туртӥськом 1-тӥ сентябрьлы. А тӥни отын, кытын экскаватор вортлэ, отын луоз милям ньылетӥ гидмы. Соизэ уже туртом усьтыны 1-тӥ октябрьлы. Толалтэ кык выль гидъёсазы пудозэс пыртӥзы ни. Скал кыскон татын карусель амалъя радъямын, со лумбыт арняяз сизьым нунал ужа. Сӧзнэт промышленной удыслы тупатыса лэсьтэмын. Одӥг ёзэз эстӥяське ке, сое мукетыныз воштэ. Озьы ужез вис карытэк радъяны луэ. Ферма борды куку ми сразу, мон пуктӥ специалистъёс азьын задача, что в технологическом плане, чтоб ми мукетызлэсь сразу 10 арлы азьлань мед кошком шуыса. И ми оборудование но басьтыны турттӥм, и строительствоын технологияз, тани скал гид кызьы лэсьтэмын, скал гидъёс татын матын котырын сыӵе ӧвӧл на, чтобы мар али вань мировой технологический животноводствоын, молочном животноводстве, соизэ ваньзэ внедрить карыны. Та комплексэн лэсьтӥськон ужъёс возёсын уз йылпумъяське, артэ таӵе ик огет пуктозы на. Соку вань скалъёс одӥг интыын луозы. Таязын 1712 скалъёсты интыялозы, мукетаз но сомында ик. Малпасько, что кыӵе технологиос туннэ вань, значит, и пудо сиён дасянын, выль кормовой культураос, турынъёс ми кизиськомы импортной селекциен, Значит, генетика будэ, улучшаться кариське аре, и тани кыӵе оборудование выль пуктӥськом, малпасько, что 50 тоннэ должны ми отын вуттыны. Мегаферма быдэс кужыменыз 2022-тӥ арын ужаны кутскоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Камбарка ёросысь вань мушкасьёс пасекаоссылы паспортъёс лэсьтӥзы. Вавож ёросын 22 процентэз, Дэри но Грах ёросъёсын 20 процентэз, нош элькунъя шоро-куспо лыдпус 9,5 процент гинэ. Муш бакчаослы паспорт басьтон муш вордон удысын одӥгез валтӥсез курон, шуэ гурт возёсъя но сиён-юонъя министр Ольга Абрамова. Сыӵе кулэлык кылдӥз кылем арын, куке бусыосты пестицидъёсын пазям бере уно мушъёс быризы. Соку паспорттэк муш бакчаослэн кузёоссы ыштонъёссэс берыктыны ӧз быгатэ. 2020-тӥ арын Удмуртиын муш вордӥсьёслэсь лыдметсэс кылдытӥзы, со министерстволэн нимлыко сайтаз интыямын. Но жаляса верано, уноез мушкасьёслэн муш бакчаоссэс шарае поттэмзы, паспорт басьтэмзы уг поты, шуэ министр. Тодэ вайтом, кылем арын Удмуртиын мушъёс быремен валче ыштонъёс 1,5 миллион манет тыр луизы. Анай-атайёслы 16 аресозь нылпиоссы понна кыкетӥез выплатаос пӧсьтолэзьысен сётӥськозы. Тодады вайто, 23-тӥ инвожое Россия президент Владимир Путин калыклы вазиськоназ коньдонэн юрттэтэз эшшо одӥг пол сётыны косӥз. Таяз радэ но быдэн 10 сюрс манет висъяськоз 16 аресозь нылпиос понна. Вераны кулэ, таяз радэ анай-атайёс нокыӵе куриськонъёс гожтоно уз луэ ни. Кызьы шуизы Пенси фондын, анай-атайёслэн кулэ луись ивортонъёссы вань ини. Выль выплатаосты элькунысьтымы 270 сюрс пала нылпиос басьтозы. Сейчас предложена выплата на детей в возрасте от 0 до 16 лет. При этом продлеваются и те выплаты, которые были установлены для детей до 3 лет, для получателей сначала материнского капитала, а потом для всех, у кого есть дети до 3 лет, по 5000 на ребёнка ежемесячно. Удмуртия нылпиослэсь быгатонлыкъёссэ азинтонъя федерал программае пыриськоз. Нимысьтыз тупанкыл улэ гожтӥськиз дышетонъя но тодосъя министр Светлана Болотникова. Программалэн ужпумез — Россиысь школаосын нылпиослэсь быгатонлыкъёссэс азинтон понна луонлыкъёс кылдытон. Программае Россиысь университетъёс кивалтэм улсын пыриськозы шаерысьтымы 10 школаос но вить нылпи садъёс. Много говорилось о том, что неизвестность, новые вызовы. И впрямую, наверное, вот этому школа не учит. Это очень сложные новые компетенции, которыми предстоит ещё овладеть нашим педагогам. И что очень важно, сначала будет обучаться управленческая команда, в том числе и команда Министерства образования. «Дышетон йӧскалык» ӵектос улсын та программа ужа ини кыкетӥ арзэ, та дыр ӵоже отчы 12 улосъёс пыриськизы ини. Кез ёросысь Лыббулатово гуртын нылпи садзы но, школазы но ӧвӧл. Но луоз пиналъёслы котыртэм шудон интызы. Площадка лэсьтон ужъёс кутскозы та нуналъёсы. Гуртоос «Наша инициатива» элькун программая уксё утӥзы. Кез ёросысь Лыббулатово гуртын нылпиос культыр-культыр бызьыло. 42 коркан 33 нылпиос будо. Гужем нош соос уката но трос луо, пиналъёслы люкаськон инты ульча. Пиналъёсмы милям али бертымын городысь но, районысь но, Кез районысь бабушъёс доры. И милем со юн ӟеч луысал, со площадкаез ке лэсьтысалзы. Шудон интылы проект кылдытон азьын покчиослы ас мылкыдъёссэс суред вылэ пуктыны дэмлазы. Озьы уж вырӟиз. Вань малпанъёсты огазеяса, интернетысь тупано проект шедьтӥзы. Дырыз дыръя гуртоослэсь уксё бичазы 21 сюрс манет. Нош ваньзэ-вылзэ 283 сюрс манет люкаськиз. 200 сюрс элькунысь висъяське, 28 сюрс «Искра» возёс, 5 сюрс манет ужбергатӥсь сётӥз. Шугъяськонъёс кылдӥзы инты быръёнэн гинэ. Гурт урам сюбег, нош паськыт интын электроезъёс ортчо. Ветлӥсьёс но мед адӟозы пиналъёсты шуса, кытын ма шудо, эскеръялозы мед шуса. И адӟоно интые ик пуктыны турттӥмы сое. Быръимы ӵош калыкен, кин сётӥз, визьнод кин сётӥз, кин кызьы валэктӥз, озьы быръимы инты. Калыклы мед адскымон мед луоз шуса. Пандемия сэрен ужъёс ӝегало. Подрядчикъёс вань ни, вань ужкагазъёс юнматэмын. Пӧсьтолэзе муниципал кылдытэтлэн тӧроезлэн верамезъя, пиналъёслэн лель малпанзы быдэсмыны кулэ. Контрактын 60 нунал сётӥське вань ужъёссэ быдэстыны. Озьыен, оскиськом, 14-тӥ пӧсьтолэзёзь шудон инты дась луоз ини. 2020-тӥ арын элькун коньдэтысь «Наша инициатива» программая 150 миллион манет уксё висъямын. Калыклэн куронъёсыз пӧлын нырысетӥ интыын сюресъёсты тупатон. Озьы ик тросаз гуртъёсын нылпиослы шудон площадкаослы кулэясько. Татьяна Трофимова, Ольга Ардашева, «Иворъёс». Нош вуоно толэзе ини Алнаш ёросысь Кучыран гуртысь лулчеберетъя но туризмъя центрын нылпиос понна президент грант улсын ӵектос быдэсъяськыны кутскоз. Конкурсын утэм уксёзы 3 миллион манет, эшшо 2 миллионлэсь ятырез софинансирование амалъя висъяськоз. Со чотын туала лаборатория усьтӥськоз, Удмурт кун университетысь тодосчиос юрттэмъя инкуазез но шаерез эскеронъя уж радъяськоз. Нылпиослы возьматэмын луоз экологический тропа, учёнойёсын ӵош соос быгатозы будэтыны асьсэлэсь тодон-валанъёссэс и дасяськыны пырыны дышетскыны Удмуртский государственный университетэ. Йӧскалык политикая министерстволэн коллегиез Удмуртиын улӥсь калыкъёслэн кылъёссылэн азинскемзылы сӥземын вал. Кенешон видеоконференция амалъя мынӥз. Кылъёслэн азинсконэнызы герӟаськем проектъёс быдэс дуннеын кылдэм ӧръя пыӵаны кулэ, шуиз министр Лариса Буранова. Туннэ пысйымон тыршо удмурт егитъёс. Соослэн «Куара», «Даур ТВ» но куд-ог мукет проектъёсынызы тунсыкъясько ини мукет улосъёс но. Туала куронъёсъя ужаны кулэ дышетон удыс но. Али ми тӥни Глазкарын, Можгалаын усьтӥськом нырысетӥ классъёсыз, кудзэ мон оскисько, кудзэ 5-10 ар талэсь ортчыса пӧрмозы гимназие. Соин ик ми али директоръёсын ужаськом, со кабинетъёс, удмурт кылын кабинетъёс, со самой туала мед луоз. Котькыӵе но современной туала техника отын мед со луоз. Туала самой, адӟымон, мон озьы шуысал, адямиос мед отчы лыктозы. Нош коронавирус инфекция сэрен куспетӥ карем удмурт кылъя курсъёс куинетӥ гудырикошконэ азьланьтӥськозы. Программаез ог кык толэзь куспын ортчыны малпало. Нош нырысетӥ коньывуонэ удмурт кылэз дышетонъя выль семестр кутскоз. Соку выль площадка усьтыны чаклало Ижкарысь Ленин ёросын. Нош кылем арын элькунын 23 площадкаос ужазы, ӵемгес дышетонъёс библиотекаосын но дышетсконниосын ортчо. Пусйыны кулэ, пумен тросгес егитъёс лыкто: школаын дышетскисьёс, студентъёс. Ватсалом на, Удмуртиысь йӧскалык политикая министерство юрттэмен радъяськись курсъёсы вань мылкыд карисьёс дунтэк пыриськыны быгато. «Усьты синъёстэ» — озьы нимаськоз Лия Малыхлэн удмурт кылын нылкышно романэз. Лыдӟисьёслы со пинал гожъясь луыса тодмо. Бадӟымъёслы роман гожтон борды нырысьсэ басьтӥськиз. Мукет жанрын ассэ эскерыны луонлык кылдӥз арлыдъя шутэтскыны потэм бераз. Кызьы нылкышно нылпизэ, егит дыръяз нылпизэ кельтэ больницае, но собере со утча, со пиналзэ утча. Ну, со куспын, кулаке потон вакытысен 70-тӥ арозь, 80-тӥ арозь сыӵе событиос. Нылкышноосын пӧртэм, нылкышноослэн улонысьтызы учыръёс. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.